Si vous aimez les oiseaux, mais que vous recherchez des espèces un peu plus originales, préparez-vous à découvrir des créatures vraiment surprenantes. Commençons par le cassoar. Ce géant australien peut mesurer jusqu'à 2 mètres de haut, et ses griffes sont super impressionnantes. On continue avec le kakapo, un perroquet nocturne qui ne sait pas voler et qui ressemble à une énorme peluche. Et pour finir, le fou à pied de bleu, avec ses pattes d'un bleu super vif. Chaque pas qu'il fait est un vrai show. Alors, lequel vous a le plus étonné? Dites-le nous en commentaire. Et n'oubliez pas de vous abonner pour découvrir encore plus d'animaux fascinants.